Bismillahirrahmanirrahim. Riwayat hidup Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam. Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam dilahirkan pada tahun 574 Hijriah di kota Tarim. Beliau tumbuh di bawah asuhan kedua orang tuanya dalam lingkungan ahli ilmi dan keimanan yang sempurna. Pada awal pertumbuhannya, beliau menjalani dengan penuh kesungguhan sehingga beliau selalu terbimbing kepada jalan yang benar dan selalu mendapat taufik serta pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala secara zahir dan batin. Di dalam mendekatkan diri kepadanya melalui berbagai macam ibadah, hari-hari beliau selalu di dalam aturan kitab Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta berpegang teguh kepada ajaran para sahabat dan ulama-ulama salafus saleh terdahulu. Maka dengan perilaku tersebut, beliau dapat menghafal Al-Quranul Karim dan sejumlah dari matan-matan ilmu yang bermacam-macam. Guru-guru Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam, selain mendapat didikan langsung dari orang tua beliau juga belajar kepada Syekh Allamah Ali bin Ahmad bin Salim Ba Marwan, yang mana pada saat itu Syekh Ali adalah pemuka ulama besar di masa itu di kota Tarim. Kealiman dan kepandaian serta kuatnya hafalan beliau membuat sang guru kagum, sehingga pernah suatu ketika sang guru berkata kepada beliau, "Ijtama'at fika ya faqihu syurutul imamati kulliha." Telah berkumpul di dalam dirimu wahai faqih, yaitu Imam Faqih Al-Muqaddam, oleh syarat-syarat kepemimpinan. Adapun guru-guru beliau diantaranya Syekh Allamah Abdurrahman bin Ubaid At-Tarimi dan Syekh Al-Qadi Ahmad bin Muhammad Ba Isa, wafat 628 Hijriah. Madrasah Sufi di Hadramaut. Pada masa Al-Imam Faqih Al-Muqaddam, Hadramaut sedang diserang oleh berbagai macam fitnah. Ahlul Bait menjadi sasaran utama bagi orang-orang yang hasad atau iri dengki terhadap mereka. Maka dari sinilah terbangun Madrasah Sufiyah Al-Alawiyah di Hadramaut, yang mana berasal dari Syekh Abu Madyan Al-Maghribi yang mengutus salah satu muridnya yang bernama Syekh Abdurrahman Al-Maq'ad agar pergi ke kota Mekah dan Hadramaut. Akan tetapi Syekh Abdurrahman Al-Maq'ad meninggal dunia ketika sampai di kota Mekah. Sebelum beliau wafat, beliau sempat berwasiat kepada salah satu murid beliau yang bernama Syekh Abdullah As-Saleh Al-Maghribi untuk meneruskan perjalanannya. Beliau berkata, "Engkau akan memasuki kota Tarim, kemudian di sana akan kau jumpai seorang syarif keturunan Rasulullah SAW yang bernama Muhammad bin Ali, yang sedang belajar dengan Syekh Ali bin Ahmad Ba Marwan. Maka pandanglah dia dan jadilah engkau sebagai guru tahkimnya, dan pakaikanlah ia pakaian tasawuf ini. Kemudian pergilah engkau ke kota Qaidun untuk bertemu dengan Syekh Said bin Isa Al-Amudi, dan jadilah pula engkau sebagai guru tahkimnya." Ketika sampai Syekh Abdullah Al-Maghribi ke kota Tarim dan bertemu dengan Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam, beliau memberitahu maksud kedatangan beliau kepada Imam Al-Faqih Al-Muqaddam. Maka Al-Imam Faqih Muqaddam langsung menjadikan beliau sebagai guru tahkimnya. Al-Imam Faqih Muqaddam merasa bahwa hidup dalam keadaan fakir, berhajat hanya kepada Allah, serta zuhud terhadap dunia jauh lebih baik daripada kehidupan sebelumnya. Maka dari sinilah Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam berpakaian dengan pakaian as-sufiyah dan melazimi dirinya dalam memperbanyak membaca Al-Quranul Karim, salat malam dan berpuasa sunnah di siang hari, sering memberi makanan kepada fakir miskin, bermujahadah melawan hawa nafsu, serta menjauhkan diri dari pangkat keduniaan, dan selalu memberikan nasihat kepada para pemimpin.
mematahkan pedang permusuhan. Syekh Abdullah Al-Maghribi adalah seorang utusan dari daerah Maghrib yang datang ke kota Hadramaut untuk mengajarkan tariqah sufiyah kepada Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam dan Syekh Said bin Isa Al-Amudi. Setelah meninggalnya Syekh Abdullah Al-Maghribi, Syekh Said Al-Amudi melanjutkan pelajarannya kepada Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam demi mengikuti wasiat dari sang gurunya. Maka dari sinilah terjadi kesepakatan untuk apa yang telah ditetapkan oleh Imam Faqih Al-Muqaddam, yaitu mematahkan padang dan lebih mengutamakan ilmu dan amal serta menjauhkan diri dari hal-hal yang berbau politik. Budi pekerti dan derajat Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam. Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam dikenal orang sebagai seorang yang rendah hati, berbudi luhur, mempunyai hati yang tidak kosong dari mengingat Allah Subhanahu wa taala. Selain itu, beliau menghiasi dirinya dengan sifat sabar dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau mendapat derajat yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala yang tidak didapat orang lain. Bahkan para ulama di zamannya telah sepakat dan mengakui atas ketinggian pangkat Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam. Akan tetapi beliau menutupi kemuliaan beliau tersebut. Beliau mengatur gerak-geriknya sesuai tuntunan Al-Quran dan As-Sunnah. Sebagaimana disebutkan oleh Syekh Al-Kabir Abu Al-Ghaith bin Jamil pernah berkata, "Ma wasalna ila darajatil faqih Muhammad ibni Ali Ba'alawi hatta nasfiha." Kami tidak dapat mencapai kedudukan yang dicapai oleh Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi walau hanya setengah. Karamah Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam, pernah suatu hari beliau tidak ikut ziarah ke makam Nabi Hud alaihi salam dan berkata, "Ketika aku duduk di bawah tempat yang tinggi, tiba-tiba datanglah Nabi Hud alaihi salam menghampiriku sambil berkata kepadaku, 'Wahai Syekh, jika engkau tidak menziarahi kami, maka kamilah yang akan menziarahimu.' Kemudian Al-Imam Al-Faqih bertanya, 'Dari mana engkau?' Nabi Hud alaihi salam menjawab, 'Aku datang dari tempat anakku Nabi Hadun alaihi salam.' Di hari lain beliau pernah duduk bersama sahabat-sahabat beliau. Tiba-tiba datanglah Nabi Khidir alaihi salam yang menyerupai seorang badui sambil membawa mentega di atas kepalanya. Lalu beliau bangun dan mengambil mentega tersebut dan memakannya. Lantas sahabat-sahabat beliau heran dan menanyakan siapa sebenarnya badawi tersebut. Maka beliau menjawab, dia adalah Nabi Khidir alaihi salam. Jasa-jasa Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam. Pertama, beliau yang menghidupkan tariqah tasawuf dan belajar dari ahlinya. Yang kedua, memakai pakaian kepakiran dan memecahkan perang permusuhan dan memilih ilmu untuk dzurriyyatnya serta keluarga beliau. Yang ketiga, sangat dermawan dan selalu memberikan hartanya kepada orang lain. Bahkan di setiap harinya infak beliau mencapai 1000 rial tamar kurma. Yang keempat, beliau meninggalkan sebuah tempat belajar ilmu yang beliau beri nama dengan nama beliau sendiri. Tempat beliau ini masih berdiri hingga sekarang yang dikenal dengan Darul Faqih yang berada di samping Pasar Tarim berdekatan dengan Masjid Ba'alawi. Di dalam Darul Faqih ini diajarkan manhaj Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam. Wafatnya Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam, seorang wali yang dikenal sebagai pembesar tokoh ulama tasawuf yang telah diakui keunggulannya dan kesempurnaannya dalam keilmuan syariat ataupun hakikat, selalu menghiasi dirinya dengan sifat wara' zuhud terhadap dunia. Guru dari para wali di zamannya, pada akhir bulan Zulhijjah tahun 653, beliau memperkenankan seruan Tuhannya dan meninggalkan dunia yang fana ini. Jasad beliau dikebumikan di pemakaman Zambal. Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam meninggalkan 5 orang anak. Mereka adalah Alwi, Abdullah, Abdurrahman, Ahmad, dan Ali. Sebagai ulama menulis tahun kewafatan beliau dengan huruf Al-Jumal yang dilafazkan menjadi Abu Tarim, bapaknya kota Tarim.
Mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam, dan mudah-mudahan kita mendapatkan pandangan nazrah daripada beliau. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani wallahu a'lam bisawab.